Shwt chi ponis? Ori, mae'n amser na flwyddyn to, le mae pawb yn mynd I coleg, a mae trefi fel Bangor yn stopo bod yn boring shitol. Wel, twtch yn llai. Tips brau ar shwt mae bod yn Sdiwdent, a pyd o gwastraffu cyfnod gorau bywyd chi drwy fod yn ffani. Rhan 1. Falle bydd rhai ohonoch chi wedi ffwrcho lan yn barod drwy wneud yn shit yn exams a gorfod mynd trwy clearing. Ond, gan bod colegau'n chargio ffortiwn dyddi yma, cymryd nhw unrhyw ffycwyd. Chi ffili bod rhy ffysi ar le chi mynd? Wyt ti Samuel? Dryndod cyfyrddin. Wath theatr. Perffaith I ti. Os ti eisiau bod yn ffocin extra ar pobl y cwm yn weddill bywyd ti. Yw ni South Wales. Pop Music Studies. Le gen I weld ti'n gofyn i'w cwlteri fforco mas o hwnna. Coleg Sir Gar. Llambed. O leia bydde ti fynd I lectures wedyn. Sy'n byd arall yn neud na. Wrexham. Yr unig gradd gei di fyna yw gradd mewn cymryd drugs mewn bus stop. Pat y celyn. Shitol. Sy'n well I fi fyw yn H-Block Maze Prison. Astudio. Wel, na bydd y pwynt bod yn coleg, really. Wel, heblaw am y shelfo. Mae'n bwysig cymryd e'n serious. A pan fi'n gweud serious, fi'n golygu torri corneli a peidio gwastraffu gormod amser yn graffto. Sy'n pwynt gweithio'n rhy galed yn coleg, wel. Dwi'n fucking staff ddim. Chi ddim actually gorfod mynd i'r lectures. Mae 90% o fe ar y way, anyway. Sa'n yn gwybod le mae'r lecture yn I fod. FIFA a peint e? Ie, dim arall. Fuck it, peint fe. Samuel. Wow. Yn happy hour nawr, an? Game arall I FIFA fe. Na, dim lecture, peint an. Come on, fuck you on. Dim an, ni cael peint, ie? Siar pedal. Sa'n mynd. Can arall yn lle fe. Feindl. Os rwy ryw wirth bod chi wedi codi, gallwch chi fynd i'r lectures, achos sylwyth neb bod chi'n cysgu yn y ffocin beth anyway. Trod lawr. Erbyn right. Easy left. Break. 90 right. Whoa. Break. So seminars yr un peth. Mae llai o bobl na, so bydden nhw'n sylwi os chi'n jybo nhw. Plus, mae cael nap yn un yn tightrope. Rai, beth ych chi'n meddwl am y rhyfel ma neu rai? Good thing. Very good thing. Lico hwnna. Sorry, beth? Ond os chi really heb baratoi ar gyfer y seminar, well osgoiau, really. Pidwch, wyda fe to, pidwch! Be bynnag chi'n neud, trysto be mae mates chi'n gweud am y pwnc dan sylw. Ie, beth ti'n neud e? Un nos o leiad. Mae fe am noson ola'r lleir cyn I fe explodo. So mae'r prif gymeriad yn astronaut a mae rhoi fe hedfan lan I sorto pethau mas. Piw. Mae pethau yn serious lan na. Lle a fe ti benni fe. Act. Piw. Aliens mewn. Fel la, galaxy'n dependo ar fe. Eid I ddim wrong yn hwnna. Gwrdd llyfr. Trwch, prish, gwrdd. Trad mewn cyffion. Classic. Dy'r lle nes I hwnna mewn diwrnod boi. Fel James Bond. Ond mae fe'n prisoner of war yn Vietnam. Mae'n real good shit. Ti'n gael bod yn llwy, trad yn rhif. Twri, honni. Fel na, mae'n neud tutorial. O'ch chi'n neud poetry fyd I chi? Mewn 2 gau. Cerdd am fenso. Waldo. Fucking hero o fo. Joio ffwrch. So, frustration ffarmwr, reit? Mas yn pob tywydd, reit? Just I fenso. Mwyn cael y 2 ca yma. Y llonyddwch, mae ffarmwr yn teimlo ar ôl benni fenso. Gwrdd. Mae'r job na'r I benni nawr. Swing I mewn, hwnna'r boi. Bang, mewn ag e. O'ch chi'n Cilmeri I chi? Briliant. Anger to. Llywelyn na. Jyst yn lledden. Lledden y glaw. Emotional, pan ti'n darllen er, it's cald. Fucking hell. Mae'n really symor lan yr rhwystredigaeth teimlad a ti'n cael y traffic, ti'n Cilmeri, fucking bottleneck boy. Caravans to. Beep. Caravans, fucking bob man. Beep. Wylet. Mae fel bod wedi bod yn stuck na I hunan, ti'n Dickers da extended mirror, fel double mirror, ti'n fel, cael ti. Gwe ti fe fel areid, y presentation na, beth ti'n iawn boi, bydd e da ti. Cofiwch, fe ddeith na boint pan bydd yn gofyn am bach o waith. Ond, mae da fi castau yn ffordd o gael amser extra ar rheini fyd. Keep it simple. Be bynnag chi'n gweud, bydd rai chi cadw fel lan am byth. Helo, shmai. Iawn? Be ti'n siarad? Brawd fi. Di cael ei kidnap... do. Kidnapo. Yn Rwanda. Ie, iesu, traumatic. Nes I amlwg fel... bloc fe mas o meddwl fi. Le mae Rwanda, ti'n modd? Kilimanjaro. Mis diwetha es I efe? Ie. O na, a fi'n... very good. Piece of piss, is I lan yn ôl mewn 2 days fi'n credu? Ie, 2 days. Bang. Lawr. Sa'n gallu'r holl fes mae Lowry Morgan yn neud I fod yn onest? Ie. Na, chi eitha reit, o'n i'n cyfeito yn Paris-Dakar rally. Do, a fen gred. Do. Dim pob dydd mae rhywun yn cael y chance I cympito yn Le Mans. Le Mans? Dwi'n bach yn fel fi, ti'n cefn gwlad, ti'n mynd mas I Le Mans. Gret, cymryd rhan sy'n bwysig, fe? Os eithi'r pen, a bod chi'n ffindo'ch hunan ar fore exam, heb fucking clem be mae fe amdano, pidwch becso. All is not lost. O, chetan exam yn rhwydd. Reit.
Ond ambell waith, bydd jyst rhaid i chi wneud y grafft. A'r ffordd foolproof o wneud hwnna yw hamro'r Pro Plus a sgwennu trwy'r nos. Reit de. Half 7 i wi. Dechrau ar ôl i stended. Cwni off te. Yep. Cwni off te. Na re, 1,000 word quote wneud i fan hyn. Chi'n mynd am beit nawr? Na, mae gwaith i fi wneud. Ffacin fi dod. Lew o'n i. Fucking hell, mae'n 2 o'r gloch! Mae'n yn good. Very good. Sgwennu unan. Fucking hell. Beth yw'r teitl go? God, mae'n cwrdd i wech. Fucking twat. Fi'n genuine. Fi'n deall hwn. Copy, paste. Dyma! Gle mae hwnna'n i mynd nawr? Dyma ne! Wel da! Yeah! Rydde. Dyda fi'r fucking twat. Na chi, boys. Nawr chi'n gwybod sut i gyrraedd coleg a paso'r exams. Falle bydd rhai ohonoch chi ddim eisiau mynd. Upset mowr, stranco, homesick, llefen lawr y ffôn i mam a dad, fel staff S4C yn symud i gyferddin. Ond dewch nôl cyn bo hir yn part 2, pan byddai'n dangos i chi sut i joio a byw fel student.